Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фыццӕгӕм апрелӕй йӕ тыхы бацӕудзӕн ног закъон. Автотранспорт скъӕрыны фӕдыл хъӕуы райсын ног бӕлвырдгӕнӕн. Ӕнувыдӕй лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн. Ӕвзонг дохтыры архайдӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Автотранспорт скъӕрыны фӕдыл ног закъон. Уый бандавдзӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыдоныл. Уымӕ гӕсгӕ шофыртӕ дыууӕ мӕйы мгъуыдмӕ хъуамӕ райсой автотранспорт скъӕрыны фӕдыл ног бӕлвырдгӕнӕн Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. 2024 азы фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацыд машинӕ скъӕрыны тыххӕй барты гӕххӕттытӕ баивыны фӕдыл закъон. Уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинад кӕнӕ цӕрыны бар лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕн сӕ бон не суыдзӕн машинӕ фӕсарӕйнаг гӕххӕттытӕм гӕсгӕ скъӕрын. Ацы ногдзинад бандавдзӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджытыл дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕрӕн ис уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад дӕр. Машинӕ скъӕрыны барты фӕдыл хуссарирыстойнаг гӕххӕттытӕ уӕрӕсейӕгтӕй баивыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, регистрацигонд кӕм ӕрцыд, уыцы бынаты фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон инспекцимӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ бадӕттын. Уыимӕ иумӕ ма закъонмӕ гӕсгӕ ӕппӕт домӕнтӕ нӕ парахат кӕнынц ахӕм паддзахадты ӕмбӕстӕгтыл, кӕцыты закъонадмӕ гӕсгӕ уырыссаг ӕвзаг нымад цӕуы официалоныл. Абхаз, Хъазахстан, Хъыргъызстан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн машинӕ скъӕрыны барты тыххӕй сӕ национ гӕххӕттытӕ уӕрӕсейӕгтӕй баивын ӕрмӕстдӕр теоретикон фӕлварӕн раттыны фӕстӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй ацы азы фыццӕгӕм апрелмӕ нӕ республикӕйы шофыртӕ се ппӕт дӕр хъуамӕ Уӕрӕсейы Федерацийы райсой транспортон шофыры бартӕдӕттӕг гӕххӕтт, ома праватӕ. Ивгъуыд аз фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ та сӕ ам махмӕ чи баивта сӕ праватӕ, уыдон та Дзӕуӕджыхъӕуы хъӕудзӕнис дӕттын теоретикон экзамен. Ноджыдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, се ппӕтӕн дӕр хъуамӕ фыццӕгӕм апрелмӕ ацы азмӕ Дзӕуӕджыхъӕуы ист ӕрцӕуой сӕ транспортон шоферы бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ. Машинӕ скъӕрыны барты тыххӕй фӕсарӕйнаг гӕххӕттыты хицӕуттӕй иу азмӕ уӕрӕсейаг бартӕ чи нӕ райса, уымӕн Уӕрӕсейы территорийыл автотранспорт скъӕрынӕн бар нӕ уыдзӕн. Ахӕм шофыртӕ иваргонд цӕудзысты 5000 сомӕй 15 000 соммӕ. Ведомствойы ма куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ арӕх не мбӕстӕгтӕ машинӕ скъӕрыны барты фӕдыл ног гӕххӕттытӕ райсыны нысанӕн Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуынц, се мгъуыд кӕмӕн фӕцис, ахӕм хуссарирыстойнаг гӕххӕттытимӕ. Банысан кӕнын ма мӕ фӕнды уый дӕр, ӕмӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуынц, сӕ ивгъуыд кӕмӕн фӕци, ахӕм правотимӕ, ома просроченный правотимӕ. Ӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхинаг фӕвӕййынц. Уый тыххӕй та уын хъусын кӕнӕм, сӕйраджыдӕр хъуамӕ раивот уӕ правотӕ ам махмӕ. Регистрацион экзаменацион хайады хъуамӕ ма ноджы райсат справкӕ дӕр, кӕцы вдисы ӕцӕгдӕр ацы ӕмбӕстаг кӕй райста махмӕ правотӕ ӕмӕ уыцы документтимӕ ацӕуӕд Цӕгат Ирыстонмӕ йӕ баивынмӕ. Фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ фӕсарӕйнаг гӕххӕттытимӕ шофырты уӕрӕсейаг гӕххӕттытӕ райсыны тыххӕй хъӕудзӕн фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекци фӕлварӕн раттын, ома сын машинӕ скъӕрыны бары тыххӕй уӕрӕсейаг гӕххӕттытӕ райсыны процедурӕ фӕвазыгджындӕр уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекци уынаффӕ кӕны машинӕ скъӕрыны барты фӕдыл гӕххӕттытӕ ӕввахс дыууӕ мӕймӕ райсын. Плитьяна Куцтаида, информаци рауагъдабон. Уӕлдӕр медицинон ахуырад райсыны фӕстӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕмӕ ӕнувыдӕй лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн. Ахӕм дохтыр у травматолог-ортопед Тыджыты Ионафан. Кӕд ӕвзонг лӕппу нӕма бирӕ рӕстӕг нӕ кусы, уӕддӕр ын ныридӕгӕн ис хорз дом. Рынчынтӕ йӕм бахатынц хицӕн низты фӕдыл ӕмӕ баззайынц райгондӕй. Йӕ адӕм ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн пайда хӕссын, афтӕ нымайы ӕвзонг специалист, дохтыр, травматолог-ортопед Тыджыты Ионафан. Уый Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ сӕ иуы Кировы номыл ӕфсӕддон медицинон академийы каст фӕуыны фӕстӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн Цхинвалмӕ ӕмӕ ныр ӕрдӕг азы дӕргъы кусы республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Мне здесь как-то комфортнее, скажем. Все-таки где родился, там пригодился, как говорят. И немаловажный фактор сыграл то, что наше государство нас отправило учиться, скажем так, грубо говоря, заморочилось над этим. И как-то чувство долга уже заставляло вернуться и уже как бы здесь не то чтобы отработать, но и полученные знания, полученный опыт как-то помочь людям все-таки. Зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ йӕ дӕсниад хорз чи зоны, ахӕм специалисты ном цыбыр рӕстӕгмӕ ахъӕр ис. Дохтырмӕ бахатынц куыд алыхуызон сӕстытимӕ, афтӕ ма стӕгнизы алыхуызон проблемӕтимӕ дӕр. Тыджыты Ионафан Хуссар Ирыстоны у фыццаг специалист, кӕцы артроскопион операци скодта уӕраджы ӕрхӕгыл. С моим коллегой Хасилом Владимировичем мы планировали, он на год раньше меня закончил, мы планировали с ним как бы провести такую операцию, потому что у нас все оборудование у нас для этого было, все исправно работало, как бы, ну, практически на нем никто не работал, соответственно, ну, новое оборудование. Ну, мы планировали, нашли для первой операции пациента. Все прошло достаточно успешно, все цели, которые мы для себя поставили, они были достигнуты. Медицинӕ уарзыныл Ионафан ахуыр кодтой йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Йӕ фыдӕн нӕ бантыст дохтыр суӕвыны фӕдыл йӕ бӕллиц сыххӕст кӕнын, ӕмӕ йе стыр бӕллиц адӕтта йӕ фыртмӕ. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ Ионафанӕн йӕ бон не ссис медицинон уагдонмӕ ахуырмӕ бацӕуын, ӕмӕ цӕмӕй рӕстӕг ӕнӕхъуаджы ма сафа, уый тыххӕй уал фыццаг сфӕнд кодта Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндоны сахуыр кӕнын. Куыстуарзондзинад ӕмӕ ахуыр кӕныны фӕндонӕн уыд хорз ӕнтыст, ӕмӕ афӕдзы фӕстӕ Ионафан ахуырмӕ бацыд Питеры медицинон академимӕ. Я для себя осознавал, очень хорошо осознавал, что раз я уже встал на этот путь, надо его до конца сделать, как бы пройти, окончить, скажем так. Ну и, соответственно, не было даже таких мыслей, чтобы окончить этот вуз как бы как. Да, то есть окончить человеком, который знает свою профессию и в будущем как бы не подведет ни пациентов, ни тех людей, которые как бы старались за его будущее, скажем так. Ӕхсӕз азы хосгӕнӕн факультеты ахуыр кӕныны фӕстӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй равзӕрста травматологы дӕсныйад. В период обучения именно по профилю лечебное дело мы со своими однокурсниками, скажем так, побывали на всех кафедрах, соответственно, познавали все специальности, скажем так, каждый для себя выбирал, что ему по душе. Как бы, ну, сказать, чтобы, что я выбирал между чем-то и чем-то, ну, как бы, это, вот, когда у меня начался цикл травматологии и ортопедии, я вот уже как раз для себя и решил, кем я буду с Божьей помощью в будущем работать. Я считаю, что именно травматолог-ортопед – это именно мужская профессия, реально мужская профессия, где не только важен ум, но и, соответственно, и физическая сила тоже. Республикон бирӕпрофилон медицинон центр фӕфылдӕр ноджыдӕр иу ӕвзонг дохтырӕй. Рынчынтӕн та фадат фӕзынд сӕ ӕнӕниздзинады фӕдыл канд дӕсны специалистмӕ нӕ, фӕлӕ ма хорз адӕймагмӕ дӕр бахатын. Чертхъоты Регина, Биазырты Стелла, Козайты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын 9 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзат хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.